Zakaria 14, Zakaria 14. Sesungguhnya akan datang hari yang ditetapkan Tuhan, maka jarahan yang dirampas daripadamu akan dibagi-bagi di tengah-tengahmu. Behold, the day of the Lord cometh, and thy spoil shall be divided in the midst of thee. Aku akan mengumpulkan segala bangsa untuk memerangi Yerusalem. Kota itu akan direbut, rumah akan ditiduri. Setengah dari penduduk kota itu harus pergi ke dalam pembuangan, tetapi selebihnya dari bangsa itu tidak akan dilenyapkan dari kota itu. For I will gather all nations against Jerusalem to battle, and the city shall be taken, and the house revolt, and the woman ravished, and half of the city shall go forth into captivity, and the residue of the people shall not be cut off from the city. Kemudian Tuhan akan maju berperang melawan bangsa-bangsa itu seperti ia berperang pada hari pertempuran. Then shall the Lord go forth and fight against those nations as when he fought in the day of battle. Pada waktu itu kakinya akan berjejak di Bukit Zaitun yang terletak di depan Yerusalem di sebelah timur. Bukit Zaitun itu akan terbelah dua dari timur ke barat sehingga terjadi suatu lembah yang sangat besar. Setengah dari bukit itu akan bergeser ke utara dan setengah lagi ke selatan. And his feet shall stand in that day upon the Mount of Olives, which is before Jerusalem on the east, and the Mount of Olives shall cleave in the midst thereof toward the east and toward the west, and there shall be a very great valley, and half of the mountain shall remove toward the north, and half of it toward the south. Maka tertutuplah lembah gunung-gunungku, sebab lembah gunung itu akan menyentuh sisi, dan kamu akan melarikan diri, seperti kamu pernah melarikan diri, oleh karena bumi pada zaman Usia, Raja Yehuda. Lalu Tuhan Allahmu akan datang, dan semua orang kudus bersama-sama dia. And ye shall flee the valley of the mountain, for the valley of the mountain shall reach unto Ashel ye. Ye shall flee, like as ye fled from before the earthquake in the days of Uzziah king of Judah. And the Lord my God shall come, and all the saints with thee. Maka pada waktu itu tidak akan ada lagi udara dingin atau keadaan beku. And it shall come to pass in that day, and the light shall not be clear, nor dark. Tetapi akan ada satu hari itu diketahui oleh Tuhan dengan tidak ada pergantian siang dan malam pun menjadi siang. Be one day which shall be now to the Lord, not day nor night, but it shall come to pass that at evening time it shall be light. Pada waktu itu akan mengalir air kehidupan dari Yerusalem, setengahnya mengalir ke laut timur, dan setengah lagi mengalir ke laut barat. Hal itu akan terus berlangsung dalam musim panas dan dalam musim dingin. And it shall be in that day that living water shall go out from Jerusalem, half of them toward the former sea, and half of them toward the hinder sea. In summer and in winter shall it be. Maka Tuhan akan menjadi raja atas seluruh bumi. Pada waktu itu Tuhan adalah satu-satunya dan namanya satu-satunya. And the Lord shall be king over all the earth. And in that day shall there be one Lord, and his name one. Seluruh negeri ini akan berubah menjadi seperti Araba Yordan,
dari Geba sampai ke Rimon di sebelah selatan Yerusalem. Tetapi kota itu akan menjulang tinggi dan tetap tinggal di tempatnya, dari pintu gerbang Benyamin sampai ke tempat pintu gerbang yang dahulu, yakni sampai ke pintu gerbang sudut, dan dari menara Hanael sampai ke ke tempat pemerasan anggur raja. All the land shall be turned as a plain from to Rimmon south of Jerusalem, and it shall be let up and inhabited in her place from Benjamin gates unto the place of the first gate, unto the corner gate, and from the tower of Hanael unto the king's windpress. Orang akan menetap di dalamnya, sebab penumpasan tidak akan ada lagi, dan Yerusalem akan tetap aman. And men shall dwell in it, and there shall be no more other destruction, but Jerusalem shall be safely inhabited. Itulah yang akan ditimpakan Tuhan kepada segala bangsa yang memerangi Yerusalem. Daging mereka akan menjadi busuk sementara mereka masih berdiri. Mata mereka akan menjadi busuk dalam lekuknya, dan lidah mereka akan menjadi busuk dalam mulut mereka. And this shall be the plough wherewith the Lord will smite all the people that have fought against Jerusalem. Their flesh shall consume away, while they stand upon their feet, and their eyes shall consume away in their holes, and their talk shall consume away in their mouth. Maka pada waktu itu akan terjadi kegemparan besar daripada Tuhan di antara mereka, sehingga masing-masing memegang tangan temannya dan mengangkat tangannya melawan tangan temannya. And it shall come to pass in that day, that a great tumult from the Lord shall be among them, and they shall lay hold every one on the hands of his neighbor, and his hands shall rise up against the hands of his neighbor. Juga Yehuda akan berperang melawan Yerusalem itu, dan dikumpulkanlah harta benda segala bangsa di sekeliling, yaitu emas, perak, dan pakaian dalam jumlah yang sangat besar. Yehuda also shall fight at Jerusalem, and the world all the heathen round about shall be gathered together, gold and silver, and April in great abundance. Itulah seperti itu juga akan menimpa kuda, bagal, unta, keledai, dan segala hewan yang ada dalam perkemahan-perkemahan itu. And so shall be the pluck of the horse, of the mule, of the camel, and of the ass, and of all the beasts that shall be in these things as this plough. Maka semua orang yang tinggal dari segala bangsa yang telah menyerang Yerusalem akan datang tahun demi tahun untuk sujud menyembah kepada Raja Tuhan semesta alam dan untuk merayakan hari raya Pondok Daun. And it shall come to pass that everyone that is left of all the nation which come against Jerusalem shall even go up from years to years to worship the King, the Lord of hosts, and to keep the feast of tabernacle. Tetapi bila mereka dari kaum-kaum di bumi tidak datang ke Yerusalem untuk sujud menyembah kepada Raja Tuhan semesta alam, maka kepada mereka tidak akan turun hujan. And it shall be that those will not come up of all the families of the earth unto Jerusalem to worship the King, the Lord of hosts, even upon them shall be no rain. Dan jika kaum Mesir tidak datang dan tidak masuk menghadap, maka kepada mereka akan turun tulah yang ditimpakan Tuhan kepada bangsa-bangsa yang tidak datang untuk merayakan hari raya Pondok Daun. And if the family of Egypt go not up and come not that have no rain, there shall be the plough wherewith the Lord will smite the heathen that come not up to keep the feast of tabernacle. Itulah hukuman Mesir dan hukuman dosa segala bangsa yang tidak datang untuk merayakan hari raya Pondok Daun. This shall be the punishment
of the Egypt, and the punishment of all nations that come not up to keep the feast of tabernacle. Pada waktu itu akan tertulis pada kerincingan-kerincingan kuda, kudus bagi Tuhan, dan kuali-kuali di rumah Tuhan akan seperti bokor-bokor penyiraman di depan mezbah. In that day shall there be upon the bells of the horse holiness unto the Lord, and pots in the Lord's house shall be like for the altar. Maka segala kuali di Yerusalem dan di Yehuda akan menjadi kudus bagi Tuhan semesta alam. Semua orang yang mempersembahkan korban akan datang mengambilnya dan memasak di dalamnya. Dan tidak akan ada lagi pedagang di rumah Tuhan semesta alam pada waktu itu. Yea, every pot in Jerusalem and in Judah shall be holiness unto the Lord of hosts, and all that sacrifice shall come and take of them, and sit therein, and in that day there shall be no more the candid in the house of the Lord of hosts.